Ilo iien in kiiō jenaaj bōktok jabōnkōnnaan eo jaar pojak bwe jen roñjake ilo program in. Āinwōt ke aolep iien program in ej kwaḷọk jabōnkōnnaan ko rej raorōk, ko im rej pedped ioon ṃanit kab kajin ko ad. Im ilo jọteen in rainin ekar itok juon kajjitōk kijjien jabōnkōnnaan ṇe me rej ba etakin wa. Im naaj eñin jabōnkōnnaan eo program in epojak in tipdiki ñan jabdewōt rein raar jitōṃanṃan ippān program in ilo jọteen in rainin. Naan in etakin wa meḷeḷein kanne juon armej kōn jeḷāḷọkjeṇ, āinwōt ñe kwōj kanne juon wa kōn jabdewōt men in aikuj ko ṃokta jān an jerakrōk. Jeḷā ko ad, ebwe aer epen im ebwe aer eḷap, innām eḷaññe ej iien jitdaṃ an armej, ekwe ej iien eo jej ekto jeḷāḷọkjeṇ im kanne armej rein me rej jitdaṃ ilo iaḷ in naan in etakin wa. Juon armej eo ejajeḷọkjeṇ, ewōr meḷeḷe kake bwe aḷap ro an kab jinen im jemān raar jab etakin waiki. Eṇọki ak kapilōke im katakini im ektuwe aolep jeḷāḷọkjeṇ im leḷọk ñan e jeḷā ko rej pedped ioon ṃanit, kajin kab jeḷā ko ad. Elōñ armej rainin ilo epepen in kōjwōj jajeḷọkjeṇ kōn ke rekar jab etakin waik kōj. Rūtto ro ad me jej juur jenkwan neer rainin im bōk jikier, kar armej in jeḷāḷọkjeṇ. Rekar jeḷā kōn aolepen ṃakūtkūt ko ilo peḷaakin laḷ in. Eḷaptata mejatoto eo ej kūtbuuj Ṃajeḷ in kab lañ eo im lọjet eo. Kōn ke rekar etakin waik er. Rekōn maroñ jerakrōk jān aelōñ ñan aelōñ, eṃōj etakin waik er ilo jerakrōk. Rekōn jeḷā iien ko kōplọk ko renaaj waḷọk, kōto ko reḷḷap rej lo jān kōdọ ko i lañ, kōn ke eṃōj aer etakin wa ilo lañ. Rekōn jeḷā kōn jidaak in iju ko reḷḷaaj im ḷaḷḷap añier, im rekōn jab jerakṃaer, kōn ke eṃōj etakin waik er ilo jidaak in iju. Aolep men ilo mejatoto eo ej kūtbuuj Ṃajeḷ in, rūtto ro rekōn meḷeḷe kaki. Tok ñan wōjke kab wūjooj im aolep men ko rej eddek im pād ilo aelōñ kein ṇa im bok, remeḷeḷe kaki. Etke? Kōn ke eṃōj etakin waik er. Meḷeḷein naan in etakin wa, ektuweḷọk jeḷāḷọkjeṇ ko ñan juon armej eo ej katak im rej kanne kōn jeḷāḷọkjeṇ ko ad. Eñin meḷeḷein naan in etakin wa. Ilowaan naan in etakin wa, elōñ naan ko rej kūtbuuji ilo iaḷ in kapilōk im katakin. Jekōṇan ba, edik aer eṇọki ak katakin im kapilōki. Jekōṇan bar ba, edik aer katakini. Ejja ilo nemāme in etakin wa in wōt, jej kōjerbali naan kein ñan katakin juon armej. Im eḷaññe kwōj lo an jaje, jatiljek, jabōḷōmān ilo mour, ilo jeḷā, ekwe armej jab in raar jab etakin waiki. Im meḷeḷein naan in etakin wa, ej eñin ektuḷọk jeḷāḷọkjeṇ ñan armej ro rej jitdaṃ bwe ren kapeel im jeḷā kōn aolepen men ko ej kōbwebweien laḷ in ad kab bwinnid, katak ikijjien ṃanit im kajin bwe ren jab jepewa ilo aer mour. Āinwōt ke ilo mour an armej, elōñ ukoktak ko rej pād ikijjien ṃanit kab kajin. Im kōṇaan kile eo eṃṃan de ṇe, etakin waik ajri ro nejid bwe ren jab jepewa ilo aer rūttoḷọk im jeḷā kōn men ko ṃweied make. Enaaj jaar pen ad wōj meḷeḷe kake rainin, kōn ke eṃōj ad juḷọki jeḷā ko ad, im ṃōḷḷọk ñan jeḷā ko ejjab ad im bōkitok, im aemakwi, ak korapitok, bwe en ṃweied raorōk, ak jejāmin meḷeḷe kaki joñan wōt kein ad make. Im eñṇe, enaaj lōñ rōḷọk, ḷakpokpok, jepewa, renaaj pād ilo ṃantin mour kab jeḷā ko ad, kōn ke rekar jab etakin waik kōj kab ejjeḷọk alṃōñōrñōr in jeḷā ko ad ilo mour kein ad ñan jiddikdik. Eñṇe kar jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk ikijjien.